Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada klakson telolet di mobil Terios. Ya, di sini ada yang untuk sirine nyalain di sini, terus volumenya di sini juga. Ini ada tombol ke atas untuk telolet. Nah, dua satu lagi volume. Ini volume dikencengin kecilan. Ini dari Alziva suaranya. Oke, ini terus untuk saklar tombol ke sirine. Ini ada natot. Ini oke. Untuk mic-nya halo 1 1 2 3 dicoba. Volumenya gedein dikit. 1 1 di 2 1 2 2 dicoba. Oke. Untuk toanya di dalam sini. Nggak bisa dibuka. Gitu aja. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.